Nos a bai Hulanda den Carnaval Rotterdam, nos tabata na Punta Cana, Santo Domingo, nos tabata na Florida Doral, nos tabata na Magic Kingdom na aña 2022 y nos tabata na Feria de las Flores y awor nos ta regresa back a Merca, na Tampa, den Gasparilla Parade. Di kere 2 aña pasa nos ta den comunicacion door cu mi tambe ta miembro di FACC, cu ta Federacion Europeo di Carnaval Cities na Europa, anto conhuntamente cu Marcia Stamper, anto asina e comunicacion entre paisnan a bin cu nos por a logra un bon comunicacion pa por eigenlijk perform den exterior representando Asamblea. Well, awor aki nos ta biahando cu solamente 26 musico, ojalá cu tur ta por bay, dus na esunnan cu ta kedando Aruba, keep it up, keda cu e mesun energia, esey ta bon di nos team, nos ta un famia, nos ta 40 total, kiermen 26 so a logra biaha den caso aki. E gran capital di loke nos ta haci ta riba nos mes, nos mes forsa, nos tur entrada cu nos ta toca, entrada cu nos ta traha cuminda, bende cuminda, asina ey. Bo por bisa practicamente tur biahe tabata asina caba. Lo minimo ta bindo via sponsors cu nos ta hopi agradecido na nan, cu mi tin cu menciona Cuts and Curve ta un di nan, cu sigur ta cu a yuda nos cu sponsor y tambe ATA, ATA tambe yuda nos cu un granito di arena cu ta yuda nos tapa un buraco chikito cu ta hopi importante. Nos lo ta den Gasparilla Parade mes, cu ta dia 25 di januari, 1 or di merdia, e lo ta riba NBC, Fox News, Fox TV, pero mi no sa cua, Channel 8 di Tampa mes, Florida, cu ta tambe ta pasando, y m'a comprende cu tin un canal di Aruba tambe cu lo ta bayendo pa documenta y cubri esaki. Dia 23 tambe nos ta tocando, esey ta den eigenlijk pre-event di Gasparilla Parade. Nos ta tocando tambe den Busch Garden, esey nos a caba di haya sa. Dus nos ta hopi contento di por ta forma parte di Busch Garden, cu ta algo hopi grandi, y atrobe mi ta bisa, ojalá nos bay completo.